Seguransa iha fronteira la sufisiente, Prezidente Repúblika prefere hamenus seguransa ba membru governu sira. Prezidente Repúblika José Ramos Horta simu informasaun katak membru PNTL ne'ebé destaka iha fronteira terrestre la sufisiente hodi kontrola ema no sasán ne'ebé tama ilegál. Tanba ne'e liuhusi semináriu iha ámbitu aniversáriu PNTL ba dala 25, Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu komandu PNTL atu hamenus seguransa ba membru governu sira hodi destaka fali ba fronteira terrestre sira. Ha'u rona ida-ne'e la sufisiente. Tanba barak liu ba halo seguransa ba apá, amá, ministru sira. Ha'u rona ke kuaze 200, 200 maka bele halo seguransa ba ministru sira. Tanba ne'e interfere ho jestaun, responsabilidades governu, elementu governu nian, portantu, neste kazu, Ministru Interiór i Komandu Jerál da Polísia. Portantu, ha'u hatete ona ba avó Nana, Primeiru-Ministru, nia mós konkorda. I tanba Primeiru-Ministru, nia la tama iha be detalles, ne'e? I kuandu seguransa, hatete seguransa barak nia akorda. I tanba labele espera ke primeiru, ne'e ezajeradu. Ramos Horta mós lamenta ho asaun membru governu balu ne'ebé intervén desizaun komandante hodi hili seguransa tuir sira-nia hakarak. I depois piór liután ha'u rona ke Sekretáriu de Estadu ruma, ministru ruma, nia rasik mak hakerek ba komandante, la hatene se komandante UPF, la komandante jerál. Ha'u hakarak seguransa ida-ne'e, ida-ne'e, ida-ne'e. Tanba sá? Tanba se sira elementu ne'e, ami partidu ne'e sá de'it. Ou tanba ami hamutuk arte marsiál. Ou tanba primu ka tiu ka oan, ali, ne'e, karik. Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres konkorda ho Prezidente Repúblika hodi hamenus seguransa ba membru governu balun. Subriña kona eskoltu, ne'e kestaun de karta. Karta ne'e haruka mai. Prontu, ne'e kestaun privadu, 18 anos, husu kolegas. Mas ida-ne'e ita komesa halo ona avaliasaun, o komandu ami haree ona, ami halo ona avaliasaun para haree, tenke hamenus ne'e, se konkorda ho Prezidente. Ita halo avaliasaun, ita haree to'ok, membru governu sira ne'ebé mak la iha liu risku. Ita bele dehan katak la hasai liu hotu. Ita mós tenke kuidadu katak dala barak desizaun balu sira foti ke maioria kontente, mas ida rua la kontente. Ida rua la kontente ne'e bele mós kria problema ba sira. I tenke fó mós seguransa ida para sira bele iha autoridade atu bele foti desizaun ne'e. Dala barak tanba nia la iha seguransa ne'e, obriga nia foti desizaun, nia la foti. Tanba nia tenke haree mós ba ninia seguransa ne'e rasik. Mas kuandu ita tau seguransa didi'ak ba nia, desizaun saida de'it mak sira bele enfrenta para atu rezolve problemas, para di'ak ba rai ne'e. Tuir dadus membru PNTL husi Unidade Polísia Fronteira ne'ebé daudaun ne'e destaka iha fronteira hamutuk 332, maibé atu kontrola fronteira tomak Timor nian presiza membru seguransa 700 liu. Ekipa kobertura, GMN.